Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Chengthenta constituency Rongmongwe APHLC candidate Mensing Phangcho Phan Kangthom Karnipon. Lakhakre Troxy Sochengthenta constituency Rongmongwe APHLC candidate Mensing Phangcho Phan Karchopon Amai Pedopon. Non-Kevangji MEC election APHLC a party jong si haidet lo pulotang ter rada tumsi ke hai lopu APHLC candidate Mensing Phangcho pen lamthe jaipon. Lapen ditum APHLC asong pen kene ditum ke sipa hai vekji lapen ke hai lo pulotang ten ditum karbi lapen tribal po atuman fan kene ditum ke equality rights si piponji kelong nangji ki pi nangji kapajir nangji antane ditum ke sibetsi Pibonji, nangke Kongres, nangke BJP, nangke kaprek pun ditum plak pun pe. Ini ditum ke non ditum jong si jenten, ban ditum high debt, urote ditum ke kado kabe pandak kilang pahman ponji. Kasam, lapen ditum la Kongres atum ki klaim kidam tang nengkan kripo karbeng long kacari long kalang dum klaim ki chok che kilele kado we karbiara tum chini lo. Lapen non BJP sitame non border alam talangle development pu peace and development pu alang litum kacipu stamil hai ta alang litum claim pon pe sedin APSLC sape non nili fans tame dak sucheng thenta consensi pen kenang si toidung lo pot nili sitame high lo pulutan pe council along ini lo pulute nilitum la aprang si ke border nilitum lang pon po border paking ponji la pen nilitum la sucheng thenta long idam kewang kasiksak tuar me lang nilitum adon tin lapen abang putin inglong arlok tani ditum ki claim pahmanji nilitum dengkan phong bong si kado kabe rat nampan nilitum pacun pilap tekji lain angke non ihre Aruni Phaingkora pho ada por phai crazy apor pen District Press Club of Karbi Anglong asai hemdi pholong APHLC asong atum pherang kamai kepadopon Alang litum pen kaningche pona tengki 6 schedule aron ateng penle Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik kibi pon kali panchayat aron ateng pensi kibiro ngajok ningkang samsi cepaklang Lapen non BJP asong lapen akaprek asong atum MSC kilik along bangkeng sang akhaya phan MSC ticket kipike Karbi akhe ki jutlo kivir ji anatsi ilitum Karbi atum dambom lo pusi alang litum pen ningje pon Lapen non jongsi MSC kilik along BJP asong atum jongsi hailap lo pulotang te mo ke bang jilang arni ke bang aso atum si Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta nangman po athe ilitum akarbi dakpen akaprek adim ke damadim avelo emithang adim jongsi bang keng sang aso aphan dim klong ke pek anchot kali non ke MSC ticket anta keng sang aphan si inghoi pli pithu det tangte ili Karbi atum ke keng sang aphan vote pipen pahai si Karbi atum chari chalon nangji adim keng sang atum si pachari nang pomaputa Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum aphan sodak pen karju pedopon Lapen alang litum Karbi pen chenglo inglong arat atum aphan tami choning risi banga khe aphan vo jogje detra emena khe aphan si RDGP dun nangji pusi choning ripon Ningji bitha nangli political party le kethe kali khe si kethelang political party ke dambong gangbong po bonta khe ke virdet lo pulotangte amen chewangwe lo pusi APHLC songja atum pherang ke angno ningje pon Labang so pherang ke amayalo APHLC lamjai sarpo angtong ingti kathar tiri pimephu jai kathar lapen ari sanghotu chetongdun kita vote ke jogi bangla ka BJP phal ke che gona so Pawan Kumar pen Ujit Kumar de phan ticket ki biasong hase ko vote jogwi sitala bangson munin se ko ki pujur bangke ke che ke gona so phan ameni thanai kuda niyetu kupilo de lage ingkir bema buhi ke kupi kan hero de lage khala so munin la pusona munin tum bangke si bangke ningi bangke ningdu la sirda ke kumane ni done ra kumane ni jirpu jirpi puge ni punu kuben loke ha longri kapa birji kuma phanse ko ticket ki pila pen vote ke jok duna bangla lage chekeng kilo lage virra lut poli to la se chuni ni lo hala pusona ba khotum hanta itum kama tha kupima itum ideology to ke mati itum kama tha bangke Karbi Anglong ke lage tribal area lo itum inglong ra tum ahawar lo La sidang bangke inglong aran hawa inglong aran tu pasi doana sonta pinang ko bojong si matha lotante hala ili tumpen kama saka parlin bang konaso ke jeke beso tum atum han tiket kipike kana parlin tu logete tela tuma phane
futuro bane kosong di boleh dipo itu nona bangke kaje song ke tuliram rong harapan alang dak council kacari Guwahati High Court pen case high dek cikojon thoman bong pen council akimi arom selam si Bhutarli salong pen ke biamen inkamen di bu order pidek ta cikojon thom dam juta klem kle cikojon thom dam juta klem kle ningkan sidam juta klem kle ningkan podon juddu ta klem kle anke kaje song bangke ke para mening khameli bu kaje song to madan no bangke tuliram basi boho kara amtu kunna lo kaje ke lage kupiak ke ke hono lage Aruni Phaingkora Phoarni Duarbagori constituency ke parlo Dolamara Arat Thorpak pen non-kilik ji Karbi Anglong Autonomous Council election Duarbagori constituency pen Richard Tokbi BJP candidate aphanra tatum pen kangthom karya jaime kedengpon non Karbi Anglong Autonomous Council MSC election kilik alongke Duarbagori constituency pen ke BJP candidate Richard Tokbi alanglisi highway ji pu penang an arat atum ase ke thepen hangtarampon Richard Tokbi pen kaning jepon atengke Duarbagori development dopiklo lasi an sose Duarbagori aphan development vanvek nangjilang development ke van hekji aphan non Karbi Anglong Autonomous Council election kilik along sita nangcherap chito dunnon development aphan claim ponvek ji puta mayalong ningjepon Duarbagori pen Dorsing Tokbi Karbi Anglong news First of all, I thank Dr. Himanta Biswa Sharma, the Chief Minister of Assam, for giving me a party ticket. Then I thank to our President, Rajesh Kolikaji. Then our dynamic, our visionary leaders, our Chief, Dr. Tuliram for giving me a party ticket. Thank you so much. And I have my own, my people are here. Huge number of people out there. I will be winning with a huge margin. Raja kyo vote dibo apnar? Raja muk morom ase. Jo about 5 years muk dikhi paise. Muk kaam kora kibla dikhi paise. Gotike eita BJP ticket muk dia karone aru ami vote to ekdom mane dangor margin pra pam. Apnar mul protijondri kun karbe apnar homostik porkhedi homostik. Amor candidate isna to moi Congress আছে আৰু গতবে এখন ইউটিও কোটাই আছে আগতে কংগ্ৰেছ 2017 সময় আমি খেলিছিলে কিয় খেলিছিলে এইটো আমাৰ কংগ্ৰেছ 4th পজিশন পাইছে মই ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট হৈছো মই ফাৰ্ষ্ট আছে এইটো চবেই জানে তো 4th পজিশন মোৰ লগত এটা পাৰ্চনেলিটি চাব ক'লে তো কেনেকা হ'ব মানে আমি পুৰা বিয়েবত আছে আমি বিজেপি জিকিম 26 কনষ্টিটুৱেন্সি অফ বিজেপি হ'ব 26টা সমষ্টিতে বিজেপি প্ৰাৰ্থীয়ে বিজয় লাভ